Herkese merhaba. Bugün yeni aldığım Rampage Scout RGB Red Switch klavyesini inceleyeceğiz. Profesyonel bir inceleme olmayacak, bunu söyleyeyim. Kendi çapımda sadece gördüğüm deneyimleri sizinle paylaşacağım sadece. Ve ürünü hepsi buradan Bay Kalite mağazasından aldım. Yanında ayrıca şöyle bir destek verdiler. Bunun için ayrıca teşekkür ederim. Yani oradan alabilirsiniz. Sizde gayet iyi, ilgili bir mağaza. Tek elle çekip bir elden açması zor olacağı için videoyu durdurup kutuyu açacağım şimdi. Hemen geliyorum. Evet, kutuyu açtım. Şöyle bize bir kullanım kılavuzu karşılıyor ki ben de birazdan bunu okuyacağım. Çünkü nasıl kullanıldığı hakkında pek bir fikrim yok şu an. Birazdan. Mesela bunu kenara alalım. Sonra klavyemizin kendisi var. Şöyle bunu çıkaralım. Evet. Gerçekten ağır bir klavye. Küçük olmasına rağmen ağır yani. Şöyle klavyeyi yana koyalım. Başka ne çıktı? Bu arada kamera çok yakından çekiyor galiba. Biraz uzaklaştırayım şunu ya. Oluyor mu hocam? Uzaklaştıramadım. Ama çok yakından çekiyor gibi. Neyse şöyle açalım. Şuraya bir de bir kablomuz var. Type-C değil. Evet. Type-C değil. Şöyle. Evet, Type-C değil. Normal micro USB girişi var. Olsun. Kablosuz olması bile değer. Kutuda başka bir şey yok. Kutuyu kaldırayım hemen bir dakika. Yeniden merhaba. Kutudan çıkardım. Klavyeyi de açtım arkasındaki tuştan. Şöyle bizi hoş bir renk şöleni karşıladı. Şu an çok yoğun ışık almasına rağmen renkler kendini belli edebiliyor yani. Bataryalı bir klavyeye göre, yani kablosuz bir klavyeye göre parlaklığı gayet güzel gibi duruyor. Ama ben kablosuz olması beni pek ilgilendirmiyor zaten. Ben kablolu kullanacağım genellikle ama kablosuz kullanmak isteyenler için de bayağı güzel yapmışlar. Şöyle bilek desteğini de çıkardım. Tam uydu neredeyse klavyenin boyutuyla. Çok garip bir klavye geldi bana. Çünkü ilk kez mekanik klavye deneyimi yaşıyorum şu an. Şöyle sesini göstereyim. Zaten anlamış olduğunuz üzere ses çıkmıyor. Yani Red Switch. Blue Switch almamamın sebebi de çok fazla ses çıkarıyor olması. Beni rahatsız edecek düzeyde ses çıkarıyor. Cidden çok fazla ses çıkarıyor. Bu yüzden Blue Switch almak istemedim. Hani videolar izledim. Videolarda dahi sesten tiksindim yani. Klavyeyi alsam ne kadar tiksinirim bilmiyorum. O yüzden Red Switch almak benim için daha mantıklı geldi. Onun dışında sesine değindim. Biraz daha değineyim. Jixian Red Switch olduğu için tuş büyüklükleri çıkan sesleri etkiliyor. Yani Cherry Mix olmadığı için mesela bunlar Jixian ve Outemu Switch markası. Jixian'ın yani Cherry Mix'in çakması olduğu için ne kadar ses benzese de tuşların büyüklüğü sesleri değiştiriyor. Yani bu ele veriyor anlayacağınız üzere. Onun dışında sesler güzel. Benim için hani tuş büyüklüğünün ses çıkarması farklı olması çok önemli bir şey değil benim için. Önemli olan sesinin çok fazla çıkmaması benim için. O yüzden sıkıntı değil. Onun dışında şu üstteki tuşları bile RGB yapmaları gayet takdire şayan yani. Bu arada iki tane şeyimiz var.
Herkes olduğu gibi bende de burası çıkıyor. Bu herkese çıkıyor arkadaşlar galiba. Yani buraya yapıştırabilirsiniz bunu. Çok sıkıntı çıkmıyormuş. Herkes yapıştırıyormuş ama fark etmez benim. Ben de yapıştırırım büyük ihtimal. Ama bu bir sorun teşkil edeceğini sanmıyorum ben. Bu şeyi kısıyor bu arada. Fark ettiniz mi? Bir dakika şöyle odaklayayım. Evet, fark etmiş olmanız lazım. Bu klavyenin RGB ışıklandırmasını kısıp arttırıyor. Onun dışında klavyenin RGB modlarını da göstereyim. Onun için bir şu şeye bakmam lazım. Çünkü bilmiyorum nasıl değiştiğini. Bunu da bir öğrenip geleyim hemen. Yeniden merhaba arkadaşlar. RGB ışıklandırmasını nasıl çalıştığını öğrendim. Bu arada klavye ile ilgili başka bilgiler de öğrendim. Onları da aktarayım size. Mesela şu an renkler gitti. Çünkü yaklaşık 1 dakika hareketsizlikten sonra otomatikman şeyler klavye kendini kapatıyor, öyle diyeyim. Ama yani batarya olduğu için böyle yapıyor. Ama tekrar bir tuşa bastığınız zaman geliyor ve bastığınız tuşu da algılıyor arkadaşlar. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Onun dışında şöyle gördüğünüz gibi ışıklandırmayı biraz azalttım ve RGB ışıkları şöyle biraz netleyeyim. RGB ışıkları kendini gösterdi. Ve şu klavyenin parlaklığını yükselt. Evet, şu an en yüksek seviyeye getirdim. Bir dakika şunu çıkarayım şöyle. Şu an en yüksek seviyede. Klavyenin ışıklandırma derecesini kısıp yükselttiğimiz şu buton döndürme çubuğu aslında bir buton. Butona bastığınız zaman gördüğünüz efekt değiştirebiliyoruz. Şöyle biraz daha deneyelim. Evet, gerçekten efekt konusunda adamlar uğraşmış. Ne? Oo. Bu efektin adı neydi ya? Unuttum ama gerçekten hoş. Bu burning, ateş yanıyor gibi bir efekt. Bu yavaşça RGB ışıklarının yer değiştirdiği bir efekt. Bu da rengarenk yine. Dalga efekti, wave yani. Bu sıra sıra yanıyor hepsi. Sinek efekti gibi bir şey. Anlayamadım pek. Evet, bu da kendi kendine renkler değişiyor galiba. Yok, ha bu düz bir renk galiba. Evet. Bu nefes alma efekti. Burada renkler sıra sıra değişiyor. Kısacası arkadaşlar cidden çok efekt var. Hepsini gösteremeyeceğim. Bu arada tuşların 60 milyon tıklama ömrü varmış. Bunu söyleyeyim. Full anti-ghosting özelliği var. Wireless Bluetooth mod var. Yani Bluetooth'ta bağlanabiliyor kablosuz olarak. Ne yazıyor bakın. USB connection mode is full case anti-ghosting. Yani USB ile bağlandığınız zaman full anti-ghosting var ama Bluetooth'ta bağladığınız zaman 6 anahtara kadar, 6 harfe kadar anti-ghosting yapabiliyormuş. Bunu herkes söylemiyor. Ben de bilmiyordum. Burada okuyunca öğrendim. Bu benim için çok önemli değil ama oyuncular için önemli bilgi. 1200 mAh bataryası varmış içinde. Android, Linux, iOS ve bir sürü sistemde destekliyormuş. Red Switch olduğunu söyledim ama hiç göstermedim. Onu da bir göstereyim. Evet, yeniden merhaba. Bu arada klavyenin kutusundan tuş sökme parası gelmiyor, onu söyleyeyim. Tuşlar kolayca çıkabiliyor arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Şöyle söktüm bir tanesini. Gördüğünüz gibi Jixian marka Red Switch. Yani benim için tam ideal bir ses seviyesi. Size öyle söyleyeyim ama sesli sevenler için Blue Switch öneririm. Çünkü klavyenin Blue Switch olanı da var. Şunu geri takalım. Evet arkadaşlar, klavyeyi
genel olarak elimden geldiğince incelemeye çalıştım. Kaçırdığım bir nokta varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Zaten bu kanalın ilk videosu olacak. Bu kanalda ne yapacağımı da söyleyeyim. Kod deneyleri yapmaya çalışacağız. Yani benim için de bir yenilik olacak. Kod deneyleri yapmak, yani nasıl desem, yani kod yazacağım büyük ihtimal. Ben bu klavyeyi kod yazmak için aldım. Onun dışında dediğim gibi bu kanalda ilk videom bu olacak. Klavyeyi aldım, klavyeyi inceledim. Bir de mouse aldım ama mouse'u bu videoda incelemek biraz mantıksız olur. Şu üstteki küçük tuşlarda bunu söylemek istiyorum. Benim için önemli çünkü şey yok. Ses ve müzik için direkt kısa yol yok. Onu F tuşlarına tanımışlar gördüğünüz gibi. Ama tabii ki de şöyle güzel bir özelliği var. Hani burada bir döneme çubuğu var ya. Onun aynısını buraya da koymuşlar. Bu ses kısıp ses azaltmak ve aynı zamanda duyduğunuz gibi buton. Buton olduğu için müziği durdurabilirsiniz sanırım. Denemedim ama denerim. Bu kısa yol cidden çok güzel. İki tane şöyle göstereyim uzaktan. İki tane ekleyelim. İki tane güzelce döneme çubukları olması cidden çok hoş. Hiç uğraşmayacağım büyük ihtimal bununla. Kesip biçmekle. Tekrar eklemek istediğim bir şey olursa videonun sonuna ekleyebilirim. Kaçırdığım bir şey olursa diye. Arkadaşlar son bir iki şey söylemek istiyorum. Klavyede kullanılan malzemeler üstü alüminyum. Bunu söyleyeyim, bu önemli. Çünkü yani RGB mekanik klavye olmasının adının gereği mekanik, cidden alüminyum üstü ama altı taşınabilir olması nedeniyle ABS plastik. Yani ABS olduğuna emin değilim ama plastik yani. Arkadaşlar altı da alüminyum olsaydı bu taşınabilir olma özelliğini kaybederdi yani. Nasıl diyeyim? Bunu taşıyabilmek için yapıldığı için aynı zamanda hafif olması lazım ve mekanik olması lazım. Bu yüzden plastik yapmaları bence mantıklı olmuş. Gördüğünüz gibi klavyede yükseltme desteği yok. Sadece düz. Her tarafı aynı şekilde. Onu söyleyeyim. Bu arada klavye buradan açılıyor. Şu anda onda. Şuradan USB girişi burada. Klavye, küçük bir klavye arıyorsanız, yani özet olarak şunu söyleyeyim. Küçük bir klavye arıyorsanız, yani bakın burada numpad tuş takımı yok. Yani o yüzden küçük bir klavye. Normal benim eski kullandığım klavyede numpad tuşu vardı ama pek kullanmıyorum. O yüzden benim için sıkıntı değil bu da. Bu yüzden aldım zaten. Masamda yer açıldı. O yüzden öyle söyleyeyim. Küçük bir klavye arıyorsanız, taşınabilir olmasını istiyorsanız, mekanik olmasını istiyorsanız ve RGB olmasını istiyorsanız, Bluetooth olmasını istiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Çünkü klavyede yok yani, öyle söyleyeyim. Ama fiyatı şu an itibariyle biraz ortalamanın üstü bir klavye. Fiyatı 550 civarında geziyor şu an. 23 Haziran itibariyle fiyatı 550 civarında. Bütçeniz eğer yetiyorsa kesinlikle alabilirsiniz. Ben alırken tereddüt ettim ama siz etmeyin. Exy'nin dediğim gibi bir yükseltme desteği olsa iyi olabilirmiş. Onun dışında ben bulamadım arkadaşlar. Siz bulabilirseniz yorumlarda yazın, belirtin Exy'nini. Videoyu bölüp duruyorum ama bu sefer kesin gittim yani, o yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.